Gimme, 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 gimme. Gimme, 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 gimme. Gimme, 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 gimme. Gimme, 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 gimme. Kanina halakak talaga yun. Enjoy nyo talaga, ha? Ganda gabi sa inyo, pero lalo-lalo sa inyo, Arch, kasi hindi ko naman Ano ba yun? Tawa, tawa. Tawa, tawa. Sumisigaw. Sumisigaw pa eh. Sumisigaw. Tuwan-tuwa pa. Tuwan-tuwa. Ayaw mo na humalakak. Alam mo yung tawa na yan. Laging nabigyan. Kalahati yung tawa. Di naman makita yung mukha, eh. Yan. Hindi nga makita pag dito. Kakay-kay. Gimme, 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 gimme. Ay, naalog. Ay, naalog na. Ay, ayaw na tumawa. Ayaw mo na tumawa? Ay, naiinis na. Ay, hindi pala. Nye, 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 nye. Nye, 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 nye. Papawis na yun. Gutom ka na? Gutom na. Pagod ka na? Hindi ka ba nalungkot? Tsura. Kasi ako, nakakita ko po niya, nalulungkot ako, di ba? Pero alam mo, Tama na, ayaw na niya tumawa. ikaw, gusto mo bang mag-iwan? Hindi pa sa isip ko, Nga. Parang nagulat na sa tawa natin. Stop mo na.